actually episode 1မှာတော့ဒီ meaning နဲ့ style နဲ့ပတ်သက်တဲ့ slogan တွေကြည့်ခဲ့မှာဒီ နေ့ video မှာကျတော့ဒီ style နဲ့ပတ်သက်တဲ့ words တွေပေါ့နော်ဥပမာ slogan တစ်လုံးသုံးတော့မယ်ဆိုရင်ဒီ slogan ကို direct meaning နဲ့သုံးပါလား indirect meaning နဲ့သုံးပါလား positive sense နဲ့သုံးပါလား negative sense နဲ့သုံးပါလားအဲ့လိုပေါ့ dictionary ကြည့်တဲ့အခါကျလို့ရှိရင်သိတာတင်တဲ့ဟာလေးကိုသင်ပါပေါ့နော် so this one look at her how is she feeling yes she feels angry and then she said thanks for your help Sam she said ironically Sam hadn't help at all so although she says thanks for your help did Sam actually help no he didn't help so saying the same or opposite of what he actually means is the opposite of what she actually means so ironically means when you say something but it is the opposite of what you actually mean ဥပမာထားပါတော့ကိုကသူ့နေကိုကတရားကိုထားပါတော့ delivery ကိုဘိုက်စာလို့မှုမှားလိုက်တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကိုထမင်းစားပြီးတော့မှလာပို့ရင်စောစီလာပို့ပေးရကျေးဇူးပဲဆိုတော့တကယ်စောစီလာပို့လို့မဟုတ်ပါနောက်ကြလုံးလို့ကိုကမဆောက်နိုင်တဲ့လို့စားပြီးတော့မှလာပို့လို့ရွေ့ပြီးတော့ပြောတဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးတစ်ခုခုကိုစိတ်ထဲမှာပြောချင်တာတခုပါဇက်ကအဲ့လိုမျိုးတည်မှာရွေ့ပြီးတော့ပြောတာမျိုးဟာတာလုပ်ပြီးတော့ပြောတာမျိုးဆိုရင် ironic ဖြစ်တယ်လို့သုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကိုကတစ်ဖက်လူကတကယ်အတီးပြောနေရလားရွေ့ပြောနေရလားဘယ်လိုခွဲလို့ရလဲဆိုရင် intonation ကိုကြည့်ပြီးတော့ခွဲလို့ရတယ်ဥပမာ तू က thank you ဒါဆိုဒါတကယ်ကျေးဇူးတင်တာဖြစ်နိုင်ဒါပေမဲ့ thank you ဆိုရင်ကွာဒါရွေ့ပြောနေတာဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့် intonation က speaking မှာနည်းနည်းရေးကြည့်ရပေါ့ကိုပြောတဲ့အသေးတောင်မှမသိဘူးတစ်ဖက်လူကကိုကအတီးပြောနေရလားဟို ironic ရွေ့ပြောနေရလားဆိုတော့ခွဲရမှာဆိုတော့လေ and this one you see yes gold so the literal sense of gold is a valuable yellow metal used to make coins and jewelry အဲ့ gold လို့တွေ့ရတယ်ကွာဒီရွှေတုံးရွှေပြားတွေမင်းတို့မှမြင်လားမှလား so the literal meaning means is the basic meaning the right meaning ဒီစလုံးတစ်လုံးကတကယ် basic meaning ပေါ့နော်လုံးဝ directly အဲ့လိုမျိုးတန်းပေါ်လာတဲ့စလုံးကို literal meaning လို့ခေါ်ရပေါ့နော်ဟို literal နဲ့ opposite တွဲဝိုက်ပြီးတော့သုံးတဲ့နေရာမှာသုံးတဲ့စလုံးတွေလည်းရှိရပေါ့နော် for example this one working in this company is a golden opportunity for him I mean is the opportunity actually made of gold no opportunity ကတကယ်ရွှေနဲ့လောက်ထားမျိုးမဟုတ်လေဒါပေမဲ့gold is valuable ရွှေရလည်းဖိုးတန်တယ်ဒီ opportunity ကလည်းတကယ်ဖိုးတန်နေတာတင်စားပြီးတော့ပြောချင်လို့ပါ golden opportunity လို့သုံးလိုက်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ the right meaning မဟုတ်တွယ်ဝိုက်ပြီးတင်စားပြီးတော့သုံးတာကြောင့်ဘာလို့ခေါ်လဲဆို we call it figurative so when something is used figuratively it is used indirectly to emphasize the meaning or to make it more interesting is really common in descriptive speaking or writing ဟိုအရင်နဲ့သုံးမြဟိုပုံမြင်နေပါပြောလို့ရှိရင်လည်းကိုကတခုခုနဲ့အဲ့လိုမျိုး compare လုပ်ပြီးတော့တင်စားပြီးတော့ပြောလိုက်ရင်တစ်ဖက်လူကပို့ပြီးတော့မြင်သာသွားတာဥပမာထားပါတော့နင်ကရေကရုံးလို့ပဲအေးဆက်နေရပဲဆိုရင်ဟိုတကယ်ရေကရုံးမဟုတ်လေဒါပေမဲ့ရေကရုံးနဲ့သူ့ကို compare လုပ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာကိုဘာပြောချင်လဲဆိုတာတစ်ဖက်လူကပို့ပြီးတော့နားလည်သွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုး compare လုပ်ပြီးတော့ပြောရင် we can say it is used figuratively now figuratively နဲ့တူတဲ့စလုံးတစ်ခုလည်းရှိသေးတယ် for example look at this she is kind right so she has a heart of gold so is her heart actually made of gold no သူ့ heart ကတကယ်ရွှေနဲ့လောက်ထားမှာမဟုတ်ဒါပေမဲ့ရွှေကဖိုးတန်တယ်အဲ့လိုပဲသူများတွေကိုကူညီတတ်တော့သူ့ရဲ့အဲ့ကျင်နာတဲ့ဟာဖိုးတန်တယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုတင်စားပြီးတော့ပြောတာကွာအဲ့လိုမျိုး indirect meaning နဲ့ရေးတာ we can say it is a metaphor for example when I say she's cold as ice I mean she's not actually ice but her personality is really cold and I'm comparing it as a metaphor ကဘယ်လိုညမှာတွေ့ရများလဲဆိုပြီးတချင်းတွေမှာတွေ့ရများတယ်နောက်ကပြားတွေမှာတွေ့ရများတယ်နောက်တစ်ခါတည်းကြားလို့ရှိရင်ဒီအဲ့လိုမျိုးမြင်သာပေါ့နော် compare လုပ်ပြီးသုံးတဲ့ချိန်မှာတွေ့ရများတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ metaphors ဒီဟိုတွေ့ပြီးဆိုရင်အဲ့ဒါ indirect meaning နဲ့တင်စားပြီးတော့သုံးတာပေါ့နော်အဲ့တော့ metaphor figurative they are kind of the same meaning and this one stupid ဒါ dictionary ကြည့်ရချိန်မှာကျွန်တော်မြင်ရမယ့်ဟာမျိုးပေါ့နော်meaning ကိုကြည့်လိုက်ကြော်ဒီနားမှာ disapproving လို့တွေ့လိမ့်မယ် you will see that disapproving လို့တွေ့လိမ့်မယ်အဲ့တော့အဲ့ disapproving ကဘာကိုပြရလဲ positive or
negative sense yes negative sense ကိုပြရပါတချို့ approving ကိုသိမယ် approving ကို dis ထည့်လိုက်တော့ it means inappropriate it's like negative sense whether when I say you are stupid is a disapproving comment I'm criticizing him or I'm giving a bad comment အဲ့တော့ကိုကစလုံးနေလေးလာပြီဆိုအဲ့ဒီ emotional meaning ပေါ့နော် connotation လို့လည်းခေါ်တယ်အဲ့ဒါကိုသိတာဘူးလို့ပဲဥပမာနင်ကပိန်လိုက်တာဆိုရင် slim လို့ပြောတာနဲ့ thin လို့ပြောတာနဲ့မတူဘူးပါ slim ဆိုကွာ approving positive sense နဲ့ပြောတာဒါပေမဲ့ thin တို့ skinny တို့ဘာလို့တော့မြင် disapproving ဖြစ်တာပဲပေါ့နော်အဲ့ vocabulary လေးလာရင်အဲ့ဒီ connotation ကိုသိဖို့လည်းလိုတယ်အဲ့ဒါကြောင့် dictionary ကြည့်ရင်လေအဲ့သူအောက်မှာရေးရအဲ့ဒီ disapproving တွေဆိုတာဘာကိုပြရလဲဒါကိုဘယ်နေရာမှာသုံးရလဲဆိုရယ် connotation ကိုပြတာပေါ့နော် and is a negative sense this one can you guess her job she's listening to her patient right she's also wearing a duty coat she specializes in mental health so she's a yes psychologist or psychiatrist ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီ psychologist psychiatrist ကဒါ formal term မလား slang နဲ့ဆိုရင် shrink လို့ခေါ်တယ်အဲ့ slang ဆိုတာဘာကိုပြောရလဲဆိုရင်ဒီ bands ကပေါ့နော် informally သုံးတယ်လူတစုကပဲသုံးတဲ့ဟာမျိုးပါအဲ့ဒါမျိုး slang လို့ခေါ်တယ်ဟိုဒါမြန်မာမှာဆိုလဲရှိရလေတခါကျရင် Facebook ပေါ်မှာအရင် trending ဖြစ်တဲ့စကားစုတွေလေဥပမာသူဒီခင်တဲ့လူတွေပါဆိုတားကြီးတို့ပါကိုခေါ်တာတို့ပါဆိုလေအပြင်မှာဘယ်သူမှမပြောဘူးလေဒါပေမဲ့တကယ် informal usage မှာပဲပြောတာမျိုးလေအဲ့ဒါမျိုး slang လို့ခေါ်တယ်ဟိုအဲ့လိုမျိုး popular ဖြစ်တဲ့စလုံးတွေဟိုလူတွေကနေအဲ့လိုမျိုးထွင်ပြီးတော့သုံးတဲ့စလုံးတွေပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုး slang လို့ခေါ်တယ် slang ကိုလေကိုကစလုံးတစ်ခုလေးလာပြီးဆိုကိုလေးလာလိုက်တဲ့စလုံးကလေ register ပေါ့နော် formal လား informal လားကိုသိဖို့လိုတယ်ဥပမာကကိုကဟို formal writing ရေးတယ်formal speaking ပေါ့နော် speaking test တွေပါဖြစ်ရဆိုရင် psychologist တို့ psychiatrist တို့ပါလို့သုံးမယ်ကွာဘာလို့လဲဒါ formal မဟုတ်လို့ဒါပေမဲ့တကယ်ချင်းကိုစကားပြောရပါလို့ဆို shrink တို့ပါလို့သုံးကောင်းသုံးမယ်ကွာဘာလို့လဲဒါ informal မဟုတ်လို့ slang ကိုသုံးတာပေါ့နော်အဲ့တော့ vocabulary လာပြီဆိုရင်ဘယ်နေရာမှာသုံးပါလဲ setting ပေါ့နော် register formal မှာသုံးရတာလား informal မှာသုံးရတာလားအဲ့ဒါကိုလေသိဖို့လိုရပေါ့နော် once a word is used informally by a group of people we can say it is a slang yeah and this one positive or negative sense yes negative it is curse words swear words so are they good or bad yes they are bad they are offensive to many people yeah, so offensive means positive or negative sense negative sense polite or rude for many people we can say when something is offensive it is rude for many people and not appropriate so appropriate when something is appropriate is it suitable yes it is suitable so opposite of appropriate is inappropriate I mean it's not suitable yeah so ဟိုဒီကလေဒါနာ register လိုမျိုးပဲဟိုစလုံးတစ်လုံးသုံးတော့မယ်ဆိုရင်ဒီစလုံးက polite ဖြစ်လား impolite ဖြစ်လားဟိုဒီနေရာတိုင်းမှာသုံးလို့ရလားမရလားအဲ့ဒါကိုကွာသိဖို့လိုပဲပေါ့နော်ဥပမာ shut up ဆိုရင်ကိုကတကယ်ချင်း shut up လို့ပြောရင်ကိစ္စမဖြစ်ဘူးဒါပေမဲ့ manager နဲ့ meeting ထိုင်တဲ့အချိန်မှာ can you please shut up လို့ပြောရင်ကြတော့ impolite ဖြစ်သွားရိုင်းနေဆိုတဲ့ပုံစံဖြစ်သွားတာပေါ့နော်အဲ့တော့ကိုသိထားတဲ့စလုံးကဘယ်လို sense ရှိလဲ polite ဖြစ်လား rude ဖြစ်လားအဲ့ဒါကိုလေသိတာဖို့လုပ်မယ်ပေါ့နော် so now we're in look at this he called Tom an old woman maybe because Tom is really talkative or nosy how insulting so insulting is it offensive or not offensive for Tom yes offensive so when something is offensive and really rude we can say it is insulting အဲ့ဒီမှာ vocab နဲ့ဆိုင်တဲ့ဆုံးပြန်ကြည့်ရင် first negative sense disapproving formal informal slang now derived indirect မှာဆိုလေ literal figurative metaphor အဲ့ဒါကြီးသိသွားပြီပေါ့နော်အဲ့အတန်ထွက်ကိုနားထောင်ကြည့်မယ်ပေါ့ listen disapproving which syllable is the loudest disapproving yes proof မှာ stress ဖြစ်ရပါတော့အဲ့ proof ကိုအတန်အကျယ်ယူထည့်မယ်ပေါ့နော်
So repeat after me. It's a disapproving adjective. It's a disapproving adjective. It's a disapproving adjective. And listen. Figurative. Figurative. Which syllable is the loudest? Yes, first syllable fig မှာဖြစ်ရပါ အဲ့တော့ကျန်တဲ့ဟာတွေအတန်းကပျော့သွားတယ် figurative လို့မထွက်တော့ figurative ရရွှာဆောင်ပဲဖြစ်သွားပါတော့ so repeat after me. Is a figurative meaning. Is a figurative meaning. Is a figurative meaning. At ပါဆိုရင်ပါဖြစ် figuratively ဖြစ်မယ်ပေါ့နော် This one, listen. Inappropriate. Inappropriate. ဘာမှဖြစ်ရ Yes, pro မှာဖြစ်ရပါတော့ဒီ sentence stress စီ pro မှာဖြစ်ရဟိုပြီးတော့လေအနောက်ကဟို pre-yate လို့မထွက်ပါနဲ့ pre-yate ရွှာဆောင်ပြောင်းတော့ဒီ at ရဟို pro မှာပဲ stress ဖြစ်ရကျန်တာအကုန်လုံးလေအတန်းကိုဖော့ပြီးတော့ထွက်တော့လေ inappropriate အဲ့လိုမျိုးထွက်တယ်ပေါ့ဟို inappropriate မဟုတ်တော့ pre-yate So repeat after me. Is inappropriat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 e. And this one. Listen. Insulting. Insulting. Which syllable is the loudest? Yes, the second syllable. So မှာဖြစ်ရပါတော့ So repeat after me. Is an insulting behavior. Is an insulting behavior. Is an insulting behavior. သူ့ကိုဒီက noun အနေနဲ့သုံးလို့ရတယ် Noun ဆိုရင်ကြောက်လေ what stress ကပြောင်းသွားတယ် in ကိုပြောင်းသွားတယ် It's such an insult. It's such an insult. အဲ့လိုမျိုးသုံးရပါတော့ So repeat after me. It's such an insult. It's such an insult. It's such an insult. If what stress ပြောင်းနိုင်နေဆိုတာသိတာမယ်ပေါ့ And this one. Listen. Irony. Irony. မှာဖြစ်ရ Yes, I မှာဖြစ်ရပါတော့ဒါပေမဲ့သူ့ကိုဒီက adjective အနေနဲ့သုံးရင်ကြောက် ironic raw မှာပြောင်းဖြစ်သွား add bar ဆိုတဲ့ ironically stress ဒီ raw မှာပြောင်းနိုင်တယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ noun ဆိုရင်တော့ I မှာဖြစ်ရပါတော့ So repeat after me. Is an irony. Is an irony. Is an irony. Is used ironically. Is used ironically. Is used ironically. Is ironic. Is ironic. Is ironic. Yeah, so irony, ironic, ironically. What should I say in it? This one. Literal. Listen. Literal. ဘာမှဖြစ်ရ Yes, first syllable မှာဖြစ်ရပါတော့ဟိုဒီမှာကျတော့လေ British pronunciation ကကျတော့ literal ဆိုပြီးတော့လေ T တောင်အဲ့လိုတခြားထွက်တယ် American ကကျတော့ that အတန်လေးကိုနည်းနည်းလေးပြောင်းသွားတယ်ပေါ့နော် So repeat after me. This is a literal meaning. This is a literal meaning. Literal. D တန်လေးမျိုးပြောင်းသွားတယ်ပေါ့နော် This is a literal meaning. This is a literal meaning. At ပါဆိုရင်လေ literally you can use like that. British မှာကျတော့ literally ဆိုပြီးတော့ T တန်နဲ့အဲ့လိုမျိုးထွက်တယ်ပေါ့နော် And this one, listen. Metaphor. ဘာမှ stress ဖြစ်ရ Yes, first syllable မှာဖြစ်ရပါတော့ So repeat after me. Is a metaphor. Is a metaphor. Is a metaphor. And this one. Listen. Offensive. Offensive. Which syllable? Yes, fan မှာဖြစ်ရပါတော့ Second syllable. So repeat after me. Is an offensive behavior. Is an offensive behavior. Is an offensive behavior. This one. Slang. How many syllables? Slang. အဲ့မှာချို့ကနှစ်တန်လို့ထင်နိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ S နဲ့ L နဲ့ကြားမှာဘာလို့မရှိဘူးလေဟို slang လို့ထွက်နေမှာမဟုတ်တာ slang ဆိုတော့လေအဲ့ဒါကို consonant cluster လို့ခေါ်တယ် one syllable ပဲရှိရပါတော့ So repeat after me. It's a slang. It's a slang.
It's a slang. Now, this one. Listen. Swearing. ဘာမှဖြစ်ရ Yes, swear မှာဖြစ်ရပါတော့အဲ့တော့ ing နဲ့စုံတဲ့ဟာတွေရတယ်သူကငကိုစလုံးရဲ့ what stress တိုင်းပဲတုံတောင်တိတ်မပြောင်းပေါ့နော် So she's swearing at me. She's swearing at me. She's swearing at me. Now, choose the correct option. Curtain, a piece of cloth which covers a window. The right meaning, right? Yes, literal meaning. And this one. The curtain fell on her career. We are using it indirectly to say that her career ended, right? So it is metaphorical or figurative because they both have the same meaning. This one. To say the opposite of what you mean, it is irony. This one. So kind. She has a heart of gold. It is a metaphor. We say her heart is really valuable like gold. To ask someone how much they earn or how old they are. So it may be, yes, inappropriate. This one. He didn't mean to be rude. He was being, yes, ironic. He was being joking or sarcastic. Yeah. Or although he might say negative words, he didn't mean it actually. We can say ironic. This one. You were stupid. Negative sense, right? So it was an insult. In my stress pimawano. Swearing, not appropriate, rude, so it is offensive to many people. Now, tuatima words shima tinge hane chapshia uma. Naive has a negative meaning, so it is inappropriate negative sense. No, stupid man. Yes, disapproving in a dictionary. This one. Flirt. Opposite of literally is indirectly, yes, figuratively or metaphorically. Yeah. Well, metaphorically, metaphor, adjective metaphorical. Metaphorically. Forma. What stress This one. He said my food was tasteless, which I found incredibly impolite or rude, right? So it is offensive or insulting. And this one. Necker is informal. We use it when we talk to our friends. So it is British English slang. Yeah. Do we use it when we talk to our manager? No, it is used informally. It's a really valuable opportunity. So it's a golden opportunity. This one. Pull your socks up. We use it indirectly to say that you must work harder. So it is used as a metaphor. This one. A man blanked at me. It's like a man said rude words at me because I got in his way. So a man, yes, swore at me. Yeah, just swear. Don't swear at me. She's swearing at me. A man swore at me. We can use like that. Mm-hmm. This one. We want to say exactly, like directly. So exactly, directly, basically, yes, literally, just around the corner. Now, we're in speaking. We want to use these words in speaking. The questions they might try she a tiger words they take that one. So I show you a question. Question doing the video pass low me.
ပြီးရင် video ပြန်ဖွင့်ပြီးတစ်ချက်ဖြေပြတာ sample answer ကိုနားထောင်လို့ရတယ်ပေါ့နော် So can you think of a disapproving adjective in English? Why is it disapproving? Well, for me, a disapproving adjective would be you are very skinny. I get that a lot from my students. I know that they didn't mean it in a negative way, but because of the lack of awareness of connotation, they would always tell me that you are very skinny teacher. And I think this is disapproving because it sounds like you are body shaming someone, and it can be really dangerous when you don't know the connotation of a word. This one. What's the meaning of the metaphor? Fit as a fiddle. I always see this word a lot when I check email writings of my students. They always use it in the introduction. It means that I'm fit as a fiddle means I'm in excellent health condition. Like I'm really healthy and I'm really feeling well. We can use the word fit as a fiddle. It is such a metaphor that you can use in the introduction of the emails. Is it appropriate to ask about income in Myanmar culture? Well, I think it depends. In some areas of the country, for example, my relatives, they would always ask me how much do you earn every month or something like that. I think it might be inappropriate when we talk to someone at our age. It might also depend on generations, but from my point of view, it's inappropriate to ask about how much they earn, no matter which country they are from, because it's more like their private information, and we might seem like we are being nosy if we want to know their private information. Literal and figurative meanings of I'm clean. Well, I think the literal meaning would be I'm clean, I've washed my hands, or I've taken a shower, or something like that. But we can also use I'm clean figuratively to say that maybe I forgot something, or maybe I moved on from a past relationship, or I no longer remember my traumas, like I'm finally clean. We can also use it that way. Is it okay to use slangs when you're writing cover letters? Well, I think it's not appropriate to use slangs when you're applying for a job because you are writing a formal email, right? So you have to sound formal. So it's better to avoid using slangs. How do you know if someone is being real or irony? Well, I think it just depends on the intonation that they use. I mean, if they use kind of like rising tone, rise fall intonation to show excitement, we can know that they are being real. But if they use falling tone, like congratulations or thank you, maybe they might be irony because their meaning and the intonation don't actually match. Is it insulting to call your teachers by their first names in Myanmar culture? I think it's insulting and it's inappropriate to call your teachers by their first name, like Thida or May in Myanmar. It was such a culture shock for me when I attended a class run by a foreign teacher because, you know, in Myanmar, we usually call our teachers like Teacher May or Teacher Thida by adding a specific name. But in their culture, it's okay to call their teachers like May or Julia or Rob directly. So I really feel uncomfortable when my tutor told me that you can just call me Rob or May or something like that because I feel like I'm making a huge mistake by calling my teacher by their first name. But it is just normal in their culture, although it might sound inappropriate in our culture. How would you feel if your manager swore at you for your mistake? Well, I think I would definitely feel really terrible, and I might even think about quitting my job if my manager swore at me for my mistake because everyone makes mistakes, right?
as long as we are apologizing for our mistakes, I think it's still okay to give someone a second chance. So I would definitely feel terrible if someone sorried me for my mistake, because it is a sign of disrespect, and I wouldn't like to work for someone who doesn't respect me. So that's all about episode 2. We looked at vocabulary, direct and indirect meanings, and register like formal and informal, and connotation like positive and negative sense. In the next videos, we'll be looking at how familiar meanings can take on new meanings depending on the context. See you in the next episode.